ידוע וישר שבא לחסד ולרחמים, לא למורה ולא לרחש חשדות ודבר אשר, שבא עם ריח טעם שלי ועם נורא של טעים, עד אם ננוח ונשאר, עד אם ננוח ונשאר. רק ערב קיץ חם וטוב הוא לכאורה, ערב קיץ חם שבא לא למורה. שמרי נפשך עייפה, שמרי נפשך, שמרי חייך, בינתך שמרי חייך, שיער ראשך אורך שמרי, שמרי יופייך, שמרי ליבך בטוב. מאמי? בלה? בלה? חם? להיכנס? עוד לא להיכנס? תשתי. רופאי משפחה אונליין של כללית בתוך חצי שעה. זה מדהים. אני יודע מה נעשה בזמן הזה. שעה, כללית, איתכם בכל מצב. תשתי הכל. תשתי. את בסדר? להרים רגל. את לא חם לך? את רוצה להוריד את זה? זה בסדר? את בסדר? כן? שנכתב בסתר הסתרים, אחכה לך, לנשום עמוק את צווארך, בתוך האהבה שלנו, רק חטים חיטות אך לא פותרים. אחכה לך, אחכה לך בקצה הערב, שטה שטה לקראתך אוהב. אחכה לך, אחכה לך בסוף הדרך, קח את הדמעה את הכאב. אחכה לך, להיאבק בתוך גופך, וכך בשדה הקרב שלנו, את מותי למצוא איתך אוהב.
היום אולי נדחת בו הלילה ולא נשאף לאור כוכב. אין תקלה, יש כל אשר נשאלה מבלי מילים נדע כי נאהב. היום אולי נדחה את קץ דרכנו ולא נזכור כי סוף לכל זה המשעול שבו דורכות רגלינו בשני קצותיו הדשא לא ייבול. שותקים נאהב כי לי ולך די בלי מילים שהן לאלה אשר אינם יודעים לומר אחרת כמה יפה פורח עלילה. היום אולי נדחה את העצבת עם יד ביד באור נלך כי רוח כפור בחשיכה נושבת רק במקום בו לא שמעו את שמך. שותקים נאהב כי לי ולך די בלי מילים שהן לאלה אשר אינם יודעים לומר אחרת כמה יפה פורח עלילה. היום אולי נדחה בו השלכת ולא יוכל לבוא הסתיו. דרכים רבות הן להעביר ממלכת אם רק אותן אור חיוכך יאהב. שותקים נאהב כי לי ולך די בלי מילים שהן לאלה אשר אינם יודעים לומר אחרת כמה יפה פורח עלילה. כמה יפה פורח עלילה. הרוח מנגן עליי בחילופי עונות. אני גיטרה, מישהו פורט עליי בחילופי המנגינות. שמתחשק לי לפלרטט, אני פוצח בדואט. Hi sa ating viewers. Sa 1 million natin viewer, how are you? זה לא מפריע, Hello, ball out. משבצות אדום לבן. Oh, אשכול בשל על השולחן. how are you? קויי סזן וגם סנגריה. Digital. הרוח מנגן At יודעת מה זה מוסיקה, mami? גיטרה? את סוקרת מה זה גיטרה? כן? כן? גיטרה זה ספרדית, נכון? גם בעברית? I'm good, dear. וגם במי שעולה Shout out sa ating 2 million viewers, guys. Is that Ron Elaran? Mami, Ron Elaran? Mami? מי זה לסיר?
I don't know. I just playing for my Savta. אני גיטרה. מה שנוגע להבנות, יש הסכמים, יש הבנות, ואין לי טענות, גם לא היו לי, לא התייאשתי מימיי, כי מה שלא קרה בעיניי, יקרה בעזרת השם ודאי, ביוני יולי. הייתי פעם עץ אולי, ותלת התהודה. אני זוכר את כל מי שניגן עליי, ואני אומר, אני אומר, אני גיטרה. Where's that? ימים לבנים ארוכים, כמו בקיץ קרני החמה, שלוות בדידות גדולה על מרחב הנהר. You're so pretty, thank you. Not so. Just only in the cam. Because I have a good camera. ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר. כל כך קל לסיים שתיקתכם, ימים לבנים וריקים. כל כך עיניי למדו לחייך וחדו מי שכבר לזרז על לוח שעון את מרוץ הדקים. ישרים That's not long hair. לבבי התרגל אל עצמו ומונה במתיקות דפיקותיי, ולמתק הקצב עליו מתבייש לוותר ונרגע. כתינוק מזמר שיר על סוף טרם ספור את עיניו, את האם עליה פסקה מזמר נרדמה. Then it's let down. It's so hot today, so it's better to like that. ולמתק הקצב הרע מתבייש לוותר ונרגע. כתינוק מזמר שיר על סוף טרם ספור את עיניו, את האם עליה פסקה מזמר נרדמה. ימים לבנים ארוכים כמו בקיץ קרני החמה, שלוות בדידות גדולה על מרחב הנהר. חלונות Hello. ממחר אל חיר Ah, hi, Kuya.
Hi, Mami! Ang galing naman ng ano mo. Ano mo Ay, kabukit. Hi, Kabukid! Dalaw din sa aking channel. Live na tayo sa ating YouTube channel. Baka mawala ang ating Facebook. Ibalik niya na yung channel gaga. Mami, di kam? Ay, hindi. Kam na kon? Hindi sa o. Atro sa likanes? Bakit? Lo? Yeah, o diba? Oh. Kita yan. Ano mo? Napuntahan kita sa ano, masabay mo, Madam Busy, like it. Ano ulit? Hala. Na, bakit kasi hindi mo tinatrabaho yan? Kita na yan. Kita talaga marunong gumawa ng mga video dyan. Ako nang sasayangan dyan. Para mukhang ang init dyan. Gawan mo ng paraan. Pawis na pawis si Koreanang hilas. Kita dyan. Ako, sayang talaga yan, pe. Mami, Loli Sean. Mami. Ibig sabihin, mas malaki daw ikikita mo doon kasi sa ano. Ba't hindi mo ba kaya gumawa ng mga mag-edit-edit mga video? Mas ano ba talaga to dito kay ano? Dapat talaga wala music dito kay ano, kay YT. Meron po madam, kaya lang piling-piling at saka may bilang. Ilan yung bilang ng mga ano dapat? Dapat sa YT, ano, yung non-copyright ang gagamitin sa YT. Oo, doon na lang sa short videos. Bakit malaki naman kitaan sa short videos, di ba? Yes. Oh. Eh, ako nga, kahapon, may ano na naman ako kahapon. Meron na naman akong patrending na yan. Di lang yan bait. Ah, 26K na siya. Okay. Yes, madam. Ito pinukurso ko sa... Ay, sis. Kami. At pisede? Perla? At pisede?
Sis. Sis, sure ba yan bukas maipadala? Pag hindi pa, i-refund ko na lang. Kasi nag-aantay din yung customer ko. Dumating na dyan sa Pilipinas. Ipipick up na dun sa bahay namin ng Sunday. Kinancel ko na naman. Dapat kahapon. Nag-order ako sa'yo kasi ang alam ko mas mabilis ka dahil gusto, sabi mo uuwi ka. Walang hintrang. Wala ngang tracking ngayon kasi nga holiday. Kaya nga ako nag-order sa'yo kasi sabi mo uuwi ka ng Ilocos. Sis, kung ganyan kakagulo, ayaw ko nang magulong kausap sa totoo lang at nakaka-stress yung mga supplier na ganyan. Kung ganyan ka lang at hindi pa darating bukas, i-refund ko na kasi kailangan ko kausap ko yung dumating na from Israel yung customer kong kukuha ng mga Nutella. Sis, kung ganyan kakagulo, ayaw ko nang magulong kausap sa totoo lang at nakaka-stress yung mga supplier na ganyan. Kung ganyan ka lang at hindi pa darating bukas, i-refund ko na kasi kailangan ko kausap ko yung dumating na from Israel yung customer kong kukuha ng mga Nutella. Hindi naman sa mahal, ang ano ko lang, yung mabilis. Kasi ang cargo naman, pag hindi holiday, kinabukasan na sa Batak na. Pag nagpapakargo yung supplier ko, dyan din sa Taguig siya. Kasi may supplier talaga ako, nagpapatracking, lalamove, tapos ipapatracking niya kay Pamela. Yung binigay ko sa'yo, sabi mo uuwi ka ng Ilocos, kaya dadalhin mo na lang.
Eh kung alam ko lang na hindi ka matutuloy, pinatracking ko sana yan noon at nandun na sa bahay kasi nga ading yung mga kausap ko hindi na sila nagdala ng mga pasalubong nila. Kaya kailangan i-pick up nila sa bahay kaya nagmamadali ako. Eh ganyan naman na naaantala. Hindi naman sa mahal, ang ano ko lang, yung mabilis. Kasi ang cargo naman, pag hindi holiday, kinabukasan na sa patak na. Pag nagpapakargo yung supplier ko, dyan din sa Taguig siya. At least other mami. Ayan.
Shti, mami. So, בסדר. יופי.
Hi sa ating 1 million viewer. Hi Rupert Pons TV. Balikan kita mamaya.
Od, mami. Od. Yadayim lemala. Lemala. Lemata. Kaka. Lemala. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Kakamami. Teka. Ano dito? Teka. Na, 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 na. So guys, bigyan natin ng konting exercise ng ating alaga, okay? Mami, yadayin kaka. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mas isparadit bile mala? Ma? Ma isparadit limala? Yadaim lemala, ma. Larim yadaim lemala. Ma, ek anay gid disparadit? Mami? Sakakti? Desede, kaka. 1, 2, 3, 4. Mami. 5. Mami, Yofi. Okay. Yofi. 9. Anak ko, 9. Ani sa kakti. Kaka, mami. Kaka. 1. Tiftaki. Sagur. Kaka. Od. 4. 5. 6. 7, 9, 8. 9. Mami, tiftaki. 9, tiftaki. Ekad. 1. Kaka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mami. 6, maod. No? 7, nakon? 7. 8. 8, mami. 8, 9, 10. So guys, may konting exercise tayo for today sa ating alaga para hindi siya Ang ganda ng camera natin. Ang ganda-ganda natin dyan. Naka-filter ba ako? Okay, bye! Kikita siya. So, bye guys!